Бӕстӕйы хицауад адӕргъвӕтин кодта фидӕн азы фыццӕгӕм декабрьмӕ фермерон хӕдзарадтӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн ӕхсыры продукци сӕрмагонд нысантӕй бӕрӕг кӕныны ӕнӕмӕнг хъуыддаг, цӕмӕй амалхъомадӕн фадат уа сӕ фӕсарӕйнаг кусӕнгӕрзтӕ баивынӕн. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ, ахуыргӕнӕндӕттӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ рынчындӕттӕ ӕхсырӕй ӕмӕ доны ӕвгты чи ӕлхӕны, Уыдоны дӕр суӕгъд кӕндзысты сӕ маркировкӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ мониторингы системӕмӕ ӕрвитынӕй. Хицауады ӕххуысмӕ ахӕсдзӕн хойрӕгты дуканитыл дӕр фыццӕгӕм сентябрьмӕ уыдонӕн дӕр ис бар, цы ӕхсыры продукци ауӕй кодтой, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕ иумӕйаг мониторингы системӕмӕ ма дӕттын. 2000 ӕртыккӕгӕм азы фыццӕгӕм мартъийы онг та Ботлаты цы дон вӕййы, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы премьер Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хъуыддаг фӕрогдӕр кӕндзӕн амалхъомады административон уаргъ, стӕй бӕстӕйы мидӕггаг базарадон продукцийӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы фӕкъаддӕр кӕндзӕн къуылымпыдзинӕдтӕ.